Tripuri. Hai pena, Silchar newspaper ba, news lugo. Apra jeno kono din aphan Tripuri aba Tiprasa hingsa kya. Jura tribal, upojati, jonojati, ST hingsa. Chini sini mung tong pen jura Tripuri hingsa kya. Tini Nagaland ni boro Naga, Tripura hani boro tang Tripuri na kok la ya no. Tripura hani boro tang tribal, jonojati, upojati nan kok la. Chin jaga jomi bebak wansar ni bumai tang kata chin sini mung padu kiri kha. Jonojati ya, upojati bu ya sir. Jun Tripura hani boro tang upojati na kok le, Tripuri na kok le. আমরা জনজাতি পরিষদের সাধারণ সদস্য। না, আমরা জনজাতি না, আমরা ত্রিপুরার মানুষ কেমনে জনজাতি হইতে পারি? আর নাগাল্যান্ডের মানুষ নাগা হইতে পারলে, মিজোরামের মানুষ মিজো হইতে পারলে, আমরা ত্রিপুরার মানুষ ত্রিপুরী কিল্লেগে না, আমরা কিল্লেগে জনজাতি, আমরা কিল্লেগে ট্রাইবাল? তাহলে কোনো এটা তো তোমরা কইবা, সবাই সামনে। হ্যাঁ, তাহলে তোমরা লগে আমরা একটা সংস্থা আছে। Kardom, pini ako puthot nanglitum along kevangthu mate kachingki mate pachiniji alamthe ke lapu-an, neli inut punot politician amonit ta kali, politics amonit ta kali. Bonta pini apor si neli kachini ateng an pen nanglitum along kache-share ji nai chethanji aphan si dinghanglo. Neli kethek-o lapu ta kali. Bonta isi ne khei sentiment dokok. Apotsi neli nanglitum along neli ning arlo alam nangche-share kangtung, nangchethan kangtung lahenlo. Ne Facebook along langbom langbom me jok isi thekponlonglo, dak Tripura akhei, Tripuri atum akesung alam si ne thekponlonglo. Tripura along ke isi Inglongso atum adet lo, ahavar lo, haladak seme itum Karbi Anglong ason dak thaklo. Tripura adet seme tribal atum adet si dodimlo. Hadak Sixth Schedule aron ateng pen kedamtang arni ke klemponlo. Bonta penang an anjir keding aphi ke haladak seme vo-i keso konaso non-tribal atum si petchet, cheraichet, cheraichet amat angton haladakso pirthe non-tribal atum si chepemphudetlo. Haladak Tripura amena akhei alam alam ta dak chiningje longledetlo. Haladak vo-i konaso alam si ningjedun nangkoktiklo. So jok hadak havar arat Inglongso atum aduk dolo, penang an mekkri meklang pen aduk dolo. Laso jok ko-an aduk kedo alam hadak Sixth Schedule aron ateng pen klemkledetlo, damdedetlo, pangbo pichoklo, birthiplo. Laso jok alangtum amenang akesung chechinisi puthot ke alangtum labangso Sixth Schedule alo aron Inglongso atum aphan an penang an atum ke Sixth Schedule kopima aron chechini, labangso aron kachini aphansi alangtum cheronponbomlo pen pachethanglo. Laso kesung ilitum along vangdet na pu asoksi neli pini nangtum vang along vanglo, mate nangche-share lo. Laso kesung non tame itum along tebokbom lapen nanglebom ason dolo. Ilitum Karbi Anglong seme itum Sixth Schedule area pulo, mate tribal area. Dak ke non-tribal area kali, itum Karbi atum ke Inglong aso, mate Inglong arat atum. Itum aphan kepanongpi ke Sixth Schedule pusi ke aron dolo. Itum arleng kethe kethe ding atum mate thekser atum penang an pulo Sixth Schedule itum pi-ong chodorde pu itum hemprek atum namaste hanglo. Ahok itum chodorde thek bihekpo. Hang nangpo. Bonseme nangli matha parsik tha. Aphrangsi ilitum Sixth Schedule aron ateng itum klemlo ma klemklelang ma. Autonomous State hemprek hanghe aphrang nangli chematha tha, itum along Karbi Anglong labangso Sixth Schedule aron ateng pen itum kengkam Chijor ponlo ma, klem ponlo ma, klemkle lo ma. Nangli matha tha. Sixth Schedule aron along ateng pulote itum mena tribal atumsi ko-an percent itum voreng avarsai chipi pon nangji. Lapen dak election seme itum thurlongji. Lapen longle phelang pen chenglok itum Inglongso atumsi chido pon longji. Mate itum along land and revenue ta patta tong lahai ke itum alongsi doji ajakong. Bonta non lang amon. Konatso atum vo-ik aso non-tribal atumsi itum Karbi Anglong mate Inglong arat akhei along ke alangtum cherai bomlo. Longle phelang pen chenglok. Lapen voreng avarsai punon alangtum pensi itum along bisi koi ke 100% angbong ke 70-80% ke konatso non-tribal atumsi nangklem longlo, nangklemdetlo itum along. Lasi ilitum Sixth Schedule aron ateng klem ma klemkle ma, dak le matha dam ma. Ilitum aphan isi anvan nangthik pido, labangso anvan si itum non apor ke kachethaklo. Pulote ilitum chodor ma chodorde. Hemprek hang ta hang nangji, hangri hang nangne pu aphan kali. Bonta aphrangsi itum Sixth Schedule aron ateng klem nangji. Itum along tame derdetlo, Tripura lason mekri meklang pen itum along kebu nangji apor. Non apor Ulong Komanji, Howraghat, dak Phuloni along punon, Bokajan along punon, prekjam prekjam adim. Non itum along konatso si aphai nangbat bomlo, aphai nang-on munaklo. Voreng avarsai seme alangtum si nanglong nang-ong bomlo. Lasi itum along labangso kesung itum along tepok henlo. Labangso kesung pen chepajoi pute aphrangsi ke itum Sixth Schedule aron ateng pen itum klemsi akeme ma pusi neli mathapo. Inglongso jokvan nangji, reng nangji pulote, lahai kesung pen joi pute aphrangsi Sixth Schedule aron ateng pen itum klem pontha. Ansi itum akhei rengpo. Neli labangsi pudamlo. Lasi abangphutin seme nanglitum matha pon hur tha. Itum jongsi Sixth Schedule aron ateng pen itum kengkam chejor pen aron pen klem pulote itum voreng avarsai pen chenglok ilitum ala arideng si dopo. Kopima Inglongso aphan nangke kipi ajakong ason anta itum mena si chelongpo. Non apor ke itum anvan si chethaklo. Chethak nangkok ason si dolo. Lasi alangtum nangmo ajir keding ke itum aphan nangber thipsi alangtum si chephem phudetpo. Itum along labangso kesung derde pinlo. Lasi matha pon hur tha abangphutin seme. Itum along puthot Sixth Schedule ajakong ateng pen kengkam kachejor pon thekji aphan nanglitum matha pon tha.